Well, in my minds, kuhleli into ethi uThixo wadala umuntu. In other words, a woman are also creation of God. uThixo engathandanga inyaniso yokuba ngebengekho abantu as the helper. But in short, if kukho umhlukumezi othile, that's all I can say, ongaba uzimele ngaphaya kwezibhlukwe sezinxibileyo as amadoda, that person cannot be associated with us as amadoda kaThixo kwesisizwe. I think that's all I can say kule meko ke ekubonakala into yoba abantu besifazana bahlukunyezwa kangaka kwilizwe loMzantsi Afrika. And again, le meko siyivayo yonke imihla ukuveza nje lwam uluvo yokuhlukunyezwa kwabantu baphile ubomi bentshontsho kukhetshe imbi. So all in all, I think le meko yaba bantu yonakele mhlawumbe ndingathi kwindlela ubani akhuliswe ngayo. But ke ukukhula kakubi cannot be a reason yokuba umuntu abe ngumhlukumezi womnye umuntu, because abantu inyaniso yokuba sibanikiwe nguThixo. Umama wam unako ukuthi xa ithetha kum andiyithandi le nto yoba uhamba ebusuku ezama ukuveza uluvo lwakhe, but umuntu onokuba inkosikazi yam uyakwazi ukuthi awuyi kuloo ndawo up until sifake okanye up until we instill into ethe ezingqondweni zethu. Umuntu wesifazana ngumama wam, ngusisi wam, ngudade bawo, ngumakazi, ngudade wethu. That's all I can say. Thank you.